you're looking for a place in Brooklyn, look no further. You too can rent your very own 300 square foot apartment. Seriously? Seriously? Really? Okay. You too can have this shoe closet, luxurious studio, in an up-and-coming New York neighborhood above a takeout sushi restaurant. With all rentals starting at $1,500 a month? No, that's insane! You're throwing your money away! That's horrifying! Ha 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 ha